Ydych chi'n cofio bod yn 16? Beth oedd y pryd cyntaf i chi ddysgu ei gynllunio? Pa mor dda oeddech chi am reoli eich arian eich hun? Gall y blynyddoedd diweddarach hynny fod yn adeg gyffroes. Cyfle i gael mwy o annibyniaeth a chyfleoedd i ddysgu. O ddysgu sut i fod yn oedolyn a pharatoi i adael plentyndod. Ond dychmygwch geisio lliwio'r amser hwn heb unrhyw oedolyn gofalgar cyson yn eich bywyd. Mae dros 25% o bobl ifanc mewn gofal dros 16 oed. Mae mwy na 10,000 o bobl ifanc yn gadael gofal bob blwyddyn. Mae yna hefyd lawer o bobl ifanc nad ydynt yn mynd i mewn i'r system ofal yn ffurfiol, ond sy'n cyflwyno i awdurdod lleol fel digartref neu mewn perygl o ddigartrefedd. Ar hyn o bryd, mae prinder o lety ansawdd uchel diogel i'r bobl ifanc hyn. Mae gan Llety a Chymorth y potensial i newid y naratif hwn. Cynnig amgylchedd teuluol cefnogol lle gall pobl ifanc fod yn oedolion. Felly, beth yw Llety a Chymorth? Mae'n opsiwn i bobl ifanc sydd am ba bynnag reswm yn methu byw gyda'i teulu geni. Efallai y byddant yn cael eu hunain yn agos at fod yn oedolion heb le diogel neu sefydlog i fyw. Gallai hyn gynnwys plentyn 16 neu 17 oed mewn gofal, neu'n gadael gofal, neu berson ifanc sydd mewn perygl o fod yn ddigartref, neu blentyn mudol sydd wedi wahanu. Mae'r bobl ifanc hyn yn byw yng nghartref teulu lletïol, unigol neu gwbl. I rai, gall mwy o annibyniaeth gan y Llety a Chymorth deimlo'n fwy priodol i'w cyfnod bywyd nag opsiynau eraill. Ond nid oes unrhyw berson ifanc yn gwaredu'r angen am berthynas a chymorth emosiynol ac ymarferol. Wrth rannu cartref trwy Llety a Chymorth, gall pobl ifanc ddysgu sgiliau bywyd ymarferol mewn lle diogel gydag anogaeth oedolyn dibynadwy. Mae gan westeion y fraint o sefyll ochr yn ochr â phobl ifanc yn y cyfnod pontio hwn, cynnig cymorth, profiad ac amser. Felly pwy all gynnig Llety a Chymorth? Bydd gweithwyr cymdeithasol neu weithwyr cymorth eisiau dod i'ch adnabod chi, ymweld â'ch cartref, deall eich cymhelliant dros fod eisiau gofalu am berson ifanc yn y modd hwn, ac ystyried eich gallu i wneud hynny. Bydd darpar ofalwyr yn derbyn hyfforddiant i'w helpu ddeall rhai o'r heriau y mae pobl ifanc yn ei cael. Yna bydd gofalwr cymeradwy yn cael ei baru a pherson ifanc y gall ei gefnogi. Pan fydd pawb yn gytun, gall y person ifanc symud i mewn a dod yn rhan o fywyd y cartref. Dylai'r gwestai a'r person ifanc fod mewn cysylltiad rheolaidd â gweithiwr cymdeithasol i helpu liwio perthnasoedd newydd ac unrhyw heriau sy'n codi. Mae Llety a Chymorth yn unigryw. Mae cynifer o bobl allai wneud hyn, a'i wneud yn dda. Efallai y gallech chi fod y person sy'n dangos i bobl ifanc yn ei harddegau sut i wneud y pryd a fydd un diwrnod yn dod yn ffefryn i'w teulu. Efallai y gallech rhoi cyngor ynghylch cyllidebu sy'n creu sylfaen gadarn i weddill bywyd person ifanc. Credwn fod pob person ifanc angen rhywun wrth ei ochr i roi cymorth ac ymrwymiad diwiro i'w les. Yn enwedig yn y cyfnod pontio hanfodol hwn tuag at fod yn oedolyn. Allech chi fod y person hwnnw? Allech chi gynnig y gefnogaeth honno? Allech chi roi Llety a Chymorth i berson ifanc?